Kua tau atu tō tātou Pirimia a John Key ki Parī mō te hui taumata e pā ana ki te āhuarangi. 150 ngā rangatira mātuatua nō tēnā whenua, nō tēnā whenua, kei Parī mō taua hui. I runga i te manako kia kitea he rautaki kotahi e pā itiiti iho ai te rere o te hauhā ki te āhuarangi. I mua i te tīmatanga o te hui i peka atu a John Key ki te whare tapere Bataclan, Arā, ki te wāhi i mate ai te 100 tāngata i nga ringa aroha kore o te hunga whakatuatea, ki te pōhangahanga atu ki nga ika o taua parekura. New Zealand and Australia are two countries that are almost furthest away from France. But at a time of such sadness and heartache for the people of France, we have never been closer together. I marika i te taha o John Key te Pirimia o Ahitereiria a Malcolm Turnbull, nā ko te whāinga o te hui kia heke iho te pāmahana o te āhuarangi i te 2 ira kati whitu ki te rua.